Franci? Wel Cadochi, den mesun anochi akinan nos tambe ta masha orguyoso di menshoná ku Cadochi su dedikashon i esfuerso grandi pa motivá otronan den deporte a keda rekonosí. Den e fin di siman aki e hòmber di deporte a haña un apresio pa e forma kon e ta promové e deporte di basketbòl. Basketball ta un sport ku ta manera no ta mucho importante pa prensa. Ta un sport chikito segun hopi, pero basketball ta un di deportenan di mas grandi ku tin na Aruba. Si bo konta kuantu atleta ta partisipá ta hunga basketball ta entre treshen ku kuatershen hende ta hunga basketball ku ta ser un di deportenan mas grandi na Aruba. Mi ta kere asta nos ta mas grandi ku baseball Little League. Mi ta wak baseball Little League, por ehempel den North League apenas tin kuater team. Pero importante ta ku bo ta bai, bo ta den prensa, anto hopi biaha nos no ta yega asina leu. Wèl, nos mester duna rekonosimento awe na un persona kende durante di kampionatonan ku ta bin pasando a duna basketball Hopi atenshon i hopi dedikashon ku ta señor Cadochi Kock. Kada un di boso. Komo agradesimentu pa bo kolaborashon i dedikashon na e deporte di basketbòl durante nos Kampionato Hubenil 2013, 2014. Masha danki Cadochi. Cadochi, Cadochi, bueno, Cadochi era full para di shot. Ele bira blues. No ta bisa verdad cu Cadochi no ta gusta e atencion asina, No, pero... pero Cadochi hopi pa bien, Cadochi, seguramente bon Bo ta mereci. haci gewoon di curason semper, no? Esta un sorpresa pa mi, Mi nos manager ta sa. No, tremendo, tremendo. Ey mi ta sigur cu hopi. Bo trece pa nos wak awe, Cadochi. Hopi, hopi di e e deportistanan mes, e entrenadornan, e hendenan den directiva y a mayornan ta aprecia esey sigur cu si. Si. Nos, nos, p'esey nos ta bisa e homber di deporte. Exacto. Juega so ta conta, pero bo ta prepara bo mes pa competencia. Esey ta. Claro. Correcto, sigur cu si. Claro. Sigur cu si. Hopi bon pabien, Cadochi. Y sigui asina, Cadochi. No, pabien Tremendo ora ki paso trabou. mas oro nos un sa. Ay, ay, ay. Bueno, nos bay con continua con un par de anuncios comercial. Dos malesa cu lamentablemente anda mas detecta den nos comunidad. Nos ta bin anuncia esakinan. Sigur. Y tambe habitantenan di Frans Bloem a biba un momento di susto den fin di siman. Nos tin esaki mucho mas ora nos bolbe keda cu nos.